The Tripura BJP has sharply criticized Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma for his recent statement referring to the Bengali Chief Minister as a Bangladeshi Chief Minister, suggesting the remark is a conspiracy to reignite communal riots in the state. Addressing a press conference at the state BJP office on Thursday, Pradesh BJP General Secretary Dr. Bipin Debbarma raised serious concerns about the Motha leader's sudden change in rhetoric. Bipin questioned the motive behind the statement, noting that while Debbarma previously included parts of erstwhile undivided Tripura, such as Komila and Chittagong, in his demand for Greater Tipraland, he has now resorted to calling the Chief Minister Bangladeshi. Puilano chwng tini kok sanai, thangnai kisu din, koyekta din romwi chini Tripura rajyo o je ekta, mane, ek boyaboho poristiti toiri khaijak thangwi tongo, ba amhai khe kisu propaganda khlainai chini Tripura rajyoni je shanti shrinkhola poribeshno nosto khainani bagwi kisu rajnoitik dol emon bhabe chesta khai tongkha Bharatiya Janata Party ni sorkarno bodnam khainani bagwi. Pasapasi chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jino kalimalipto khainani bagwi, bodnam khainani bagwi ba Tripura rajyo o jati jonojatini je ekta milon stholno swbainai ekta boyaboho poribesh toiri khainani bagwi je chesta khai tongmani, abono tei chwng tini je chini kokthum panda, o kokthum panda o bishesh khai ani tasingo Vice President bo sai kwlangkha. Chwng sai mankha chini rajyoni mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jino jebhabe Bangali mukhyamantri, Bangali, Bangladeshi mukhyamantri hini je kutakkho khainai Maharaja Pradyot jebhabe chini rajyo sorkarno ebong jebhabe mukhyamantri-no ekta osangbidanik shobdo kok sawinai, ekta boisommachari kok sawinai jebhabe opomanjonok khlaikha, abo chwng kuno bhabe gosi nahar maya. Karon Bharatiya Janata Party ni naharmungno je protyekta jatino, mane, sabka sath sabka bikas ni madhyome samung khlai talangnani bagwi. To o jagao borok mukhyamantri ni kaisa boktobbono thangnai prai 2-3 din age je BSCO Hojagiri festival o chini mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji kaisa bo Tripura ni chini jara Riyang rokni borokni itihas no kok sanan thangwi nai, borokni itihas o je totkalin jeta Parbotto Tripura, Parbotto Tripura hisabe rajonno amolono je tini Chattogram wngthuk ba Kumila wngthuk ba nini Brahmanbaria wngthuk, abo ekta somoyo Tripura ni rajbongso ni map tongmani abo. Abono se naharwi se mukhyamantri bo Riyang rokni itihas no sana naimani. Obono tam khlaikha kisu rajnoitik dol, bishesh khai Tipra Motha bono jebhabe ekta rajnoitik agenda, jebhabe ekta rajnoitik policy swnamwi nai Tripura rajyo o oshanti khlainani bagwi Riyang, Debbarma, Chakma, Bangali ei rokom bhabe kok sawi nai jebhabe ekta usringkhol srishti khlainani naimani jagai jagai mukhyamantri ni go back slogan, mukhyamantri Bangladeshi go back slogan, abono chwng tibro protibad khlaio, tibro ninda janogo, karon gonotontro, democracy ebong songbidhan ni mutabek je keui mukhyamantri ongwi mano, karon democracy o, gonotontro o jonogon jeno nirbachit khai rohoro bono mukhyamantri ong mano. Kuno abo mukhyamantri ni bagwi bo wanjwi ongna nangnai, bo Bangali ongna nangnai, ba bo jonojati ongna nangnai hinwi kuno jaga swijak kwrwi. Ek number kok. Ditiyo kok wngkha je TTADC elaka o kuno jatiyo dol ba kuno national party no probesh khai riya, abo kuno dino kok chwng gosina harmaya, karon abo ekta osangbidanik shobdo. Tini chini Maharaja wngthu ba Tipra Motha party wngthu, borok bo democracy ebong nini constituency, mane chini songbidhan no maniwi nai borok joto kisu dabi dawa khlai tongo. Hwnkhe songbidhan no manwi tongo, ang democracy no manwi tongo, hwnkhe je kuno party ni odhikar tongo, bo national party wngthu, regional party wngthu, jotono jar jar party khlainani odhikar tongo. Aboni bagwi ADC o regional party simi ma khlainai, nini national party ma haiba, abo kuno dino sangbidanik kok wngwi maya. Abono bo ang, mane, protibad janago, ninda janago, abono rosai nana wngthu. Pasapasi je chini mukhyamantri Riyang rokni itihas no sanan thangwi nai, bo itihas no bujuk thani abono jebabe dikhondon khlainai, mane bikrito khlainai kok sana naikha, itihas no ekbar norok saimandi. Karon itihas no saimaya karwi torko bitorko khainani abo kuno babe uchit ya. Jebabe ekta boyaboho, ekta itihas no sanan thangtani abono rajnoitik policy swnamwi nai. Jagai jagai tini Bangladeshi go back, Bangladeshi mukhyamantri, esob slogan abo kuno bhabe chwng gosina harmaya. Aboni bagwi chwng tibro protibad ninda khlaio, jate agami dino abo hairok chini Tripura rajyo o ekta shanti shrinkhola bojai narwgwi nai, jati jonojati joto borokno jate o Tripura rajyono ek Tripura shreshto Tripura gothon khlainani bagwi joto chwng mili tongna nangnai, mili choli nangnai, rajnoitik khlainani jotoni odhikar tongo, chwng gonotontro, democracy othoba songbidhanno maniwi nai, je jebhabe chwng samung khlaina nango, chwng khlainai. The press conference was also attended by Pradesh BJP General Secretary Bipin Debbarma, Yuva Morcha State Vice President and MDC Sanjeev Reang, and Pradesh BJP Media in-charge Sunit Sarkar. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.